Hola gente, aquí estamos en un nuevo video para el canal. Y hoy les voy a mostrar de cómo suena el auto de mi papá. Usen auriculares para un mejor sonido. Y bueno, empecemos. Bueno, disculpen la luz. Tengo un celular alumbrando. Y bueno, empecemos con la Rax escuchando. Ok gente, espero que les haya gustado el sonido. Es un sonido impresionante, pero es un buen sonido que tiene el auto. Espero que les haya gustado. Denle like, suscríbanse para más videos. Y bueno, nos vemos para la próxima. El domingo, el sábado, y es un video. Lo prometo. Nos vemos.